Ҫӗршыв Президенчӗн указӗпе ятарлӑ ҫар операцинче пуҫ хунӑ Николай Петрова Раҫҫей Геройӗ ят панӑ. Паттӑр Елчӗк тӑрӑхӗнчи Тӳскел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 23 ҫулти взвод командирӗ хӑйне шеллемесӗр тӑшмана тӗп тунӑ. Юлашки ҫапӑҫура юлташӗсене ҫӑлассишӗн хӑюллӑн тӑнӑ, анчах та йывӑр аманса ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Геройӗн ҫӑлтӑрне Николай Петровӑн ашшӗ-амӑшне пачӗ. Наградӑна паттӑрӑн тӑван шкулне илсе ҫитерчӗҫ. Ырӑ кӑмӑллӑ, пурнӑҫа юратакан кирек кама та пулӑшма хатӗр. Ҫапла аса илеҫҫӗ Николай Петрова тӑван тӑрӑхӗнче. Ҫавӑнпа пӗрлех яваплӑ та шанчӑклӑ пулнӑ, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама пӗлнӗ. Вӗренӳре те, спортра та пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Пӗчӗкренех пысӑк шанӑҫ кӳнине калать паттӑрӑн пӗрремӗш вӗрентекенӗ. 2006 ҫулта Николай Елчӗкри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта пӗрремӗш класа килнӗ. Пӗрремӗш кунранах хӑйне вӑл питӗ маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен ача пек кӑтартнӑ. Яланах малтисен шутӗнче пулнӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах тӗплӗ пурнӑҫланӑ. Нихӑҫан та ҫук тесе каланине илтмен. Нихӑҫан та шкула уроксем хатӗрленмесӗр килсе курман вӑл. Пӗчӗкренех спортпа туслӑ пулнӑ. Футболла тата хоккейла выляма кӑмӑлланӑ. Кире пуканӗ йӑтассипе спорт маҫтӑрӗн кандидачӗ пулнӑ. Технологипе Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑра призерсен йышне лекнӗ. 2017 ҫулта Елчӗк шкулне пӗтерсен Мускаври аслӑ ҫар училищине вӗренме кӗнӗ. Ӑна ӑнӑҫлӑ пӗтернӗ хыҫҫӑн Николай Петров Дагестанри ҫар чаҫне, мотострелоксен гварди бригадине лекнӗ. Ҫар операци пуҫлансан пӗрремӗш кунсенче хӗрӳ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Николай Петров гварди аслӑ сержанчӗн паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхӗ ҫинчен чылай калама пулать, палӑртрӗҫ ҫар ҫыннисем. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче вӑл ҫӗршыва тивӗҫлӗ хӳтӗленӗ, чылай сумлӑ наградӑна тивӗҫнӗ. Ӑна Паттӑрлӑх орденӗпе тата Ҫапӑҫура палӑрнӑшӑн медальпе чысланӑ. Ҫӗршыв Президенчӗн указӗпе Раҫҫей Геройӗ ят панӑ. Анчах юлашки наградӑсене паттӑра хӑйне мар, унӑн ашшӗпе амӑшне илсе ҫитернӗ. Николай Петров чӗри пуш уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче тапма чарӑннӑ. Донецк тӑрӑхӗнчи Авдеевка ҫывӑхӗнче штурм ушкӑнне ертсе пырса тӑшмансемпе вӗсен техникине пӗтернӗ. Пирӗннисене малалла кайма май туса памашкӑн тан мар ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ. Унта унӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Паттӑр наградине Раҫҫей Геройӗ ҫӑлтӑрне Алексей Витальевичпа Олеся Владимировна Петровсене пачӗҫ. Республика ертӳҫи вӗсене ывӑлне тивӗҫлӗ ҫитӗнтернӗшӗн тав турӗ, пысӑк ҫухатушӑн пӗрле хурланнине пӗлтерчӗ. Паттӑрсен тӗслӗхӗ ыттисене хавхалантарать. Унӑн ячӗ ҫывӑх ҫыннисен кӑна мар, мӗнпур ентешӗн асӗнче упранма тивӗҫ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Николай питӗ пӗчӗкренех патриот пулнӑ. Вӑл яланах ачасене пулӑшма хатӗрччӗ. Вӑл вӗсен юлташӗ пулнӑ, нихҫан та ҫук тесе каласа курман. Унӑн ҫак ҫар военный пуласси пӗчӗкренех паллӑ пулнӑ. Пӗчӗкренех ҫавна ҫав ӗмӗтпе пурӑннӑ вӑл. Николай Петров ятарлӑ ҫар операцинче вилнӗ хыҫҫӑн Раҫҫей Геройӗ ята тивӗҫнӗ республикӑри виҫҫӗмӗш паттӑр. Маларах ҫак сумлӑ наградӑна Улатӑрти Александр Старчков тата Шупашкар тӑрӑхӗнчи Дмитрий Семенов тӑванӗсене илсе ҫитернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Юрий Марков.